Mwebale kutwara ekigambo ky'obumu omu maiso, abantu bateerane, okwahukana kuhwere kimu omu nsi yoona. Takyaliho eby'okwekwasa, kabuli ngo twazinaga nituseera, niiwe nseera, nituseera, baitu hati busaho eby'okwekwasa. Ruhanga aizire naakiza abantu, nitukira endwara zaitu ez'omwoyo hamu n'ez'omubiri, kandi nitwega ekigambo ky'obumu, abantu bateerane, okwahukana kuhwereho kimu omu nsi yoona. Kandi nitwegesa n'abandi abantu, tubegesa nibongera kuba barungi, okwahukana kuhwereho kimu omu nsi yoona. Hati busaho ensonga, habwokuba linu itambiro ly'Omukama Ruhanga w'amahe goona ery'obumu, ery'okukiza endwara zaitu ez'omwoyo hamu n'ez'omubiri, hataroho nsonga yoona otaine ekyoreyekwasa, nti oba nyowe ndi wa diini nanka, oba nyowe ndi murokole, oba ndi muki, oba tinyasobole kutaahamu, oba oli mupasita, oba oli w'ihanga ki, noikirizibwa kutaaha mu nyikiriza enu ey'obumu, habwokuba niyo itambiro, niho orakirira, niho hali ekigambo ky'obumu, okwahukana kuhwereho kimu omu nsi yoona. Ruhanga niho ali, atandikiire hanu omu Afrika omulimo gwe ogw'okututeeraniza tube bamu, kandi ali ha kicweka ekya haihi muno Kapyeni, niho obumu abutandikiire, niho ali. Ruhanga haakaba niho owaawe. Nahabweki kakuba tusomere isomo eri, busaho ensonga, toine eki orayekwasa, ziri namba 23 zonka, noosaba ebyetaago byawe, Ruhanga naabikuha nookira, naakukiza, obundi akwataho, obundi takwataho, baitu era bisigara nikyo kimu, era nikyo kimu n'okukukwataho. Isomo kuruga omu kitabu kya Ruhanga eky'obusinge obw'obumu, tuli bamu omu Mukama Ruhanga ow'amahe goona, okwahukana kuhoireho, ekyahandiikirwe Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka. Ha rupapura rwa 24, omutwe ow'ensonga 114. Busaho omuntu ow'ensonga hanu. Omuntu weena aine obugabe okwegarukamu kurungi ebibi bye, nubwo naakizibwa hataroho nsonga yoona. Habwokuba linu itambiro erirukukiza emyoyo y'abantu boona abarungi n'emibiri yaabo. Age twahurra nigo amakuru amarungi agatuhairwe Omukama Ruhanga ow'obusobozi. Bisaka.